Magmana Polo ka grower 1 Dimig og duha ka Atlas Supreme grower ug usa ka inahinuan. Kompleto dong Polo ka grower 1. Polo ka grower 1, duha ka Atlas grower, usa ka inahinuan. Sige. Oh. Kairni ba? Naman si may toto. Si kuan kasako sobrang pulo mar 14 koron yang gibayaran kay kuan naman. 19 kasako. Wa pay labot sa mga kuan. Hanap na iya oy. Oh, daghan na iya ha. Bayaran man niya daan. Kuan na pud siya kuan kanang truck kay para naay kay kargahan ba. Okay ra, balanse ra.